Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Sef Ziz Mathilda Twomey i anonse ki i pe sorti konman Sef Ziz alafen son kontra 5 an pli tar sa lannen. Kot seremoni reouvertir lakour bomaten, i lans lapel pour ki bann ziz e avoka i vin pli angaze dan zot travay pour anmenn lazistis dan bann ka ki vin devan lakour. En manm lo komite egzekitif parti One Seychelles, Vincent Padayachy, i dir ki in demisyonnen dan sa parti akoz i santi ki son pozisyon in ganny afebli. E Tyermenn Komisyon Eleksyon in sa semenn dan progranm Tet a Tet in koz lo reform ki pe ganny propoze dan lalwa eleksyon e osi preparasyon pour eleksyon ki pou fer sa lannen. Prezidan Faure i apwent Madanm Marie-Pierre Lloyd konman Sekreter Deta pour Lasante e Prezidan i pran responsabilite Minis pour Lasante la ki Msye Jean-Paul Adam pe sorti dan sa pos. E aletranze, Iran in ankor enn fwa rezet sizesyon ki sa avyon Ikrenyen ki ti kraze Merkredi Iran ti ganny tape par enn son misil. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Sef Ziz Mathilda Twomey in anonse ki i pe sorti konman Sef Ziz. I ti fer sa lanons pandan son diskour pour reouver Lakour Siprenm bomaten. Ziz Twomey in dir ki ti dan son plan pour li sorti konman Sef Ziz apre 5 an ki'n dan sa pozisyon e apre ki ti'n reisi akonpli bann target dan plan stratezik 5 an pour zidisyer. Mon en gran krwayan lo limit pouvwar. Mon krwar ki ler ou reste en kantite letan dan en louvraz la, pouvwar i al dan ou latet. Ou konmans fer keksoz ki ou pa dwatet fer. Ou konmans fer bann ekse. Ou annan ekse pouvwar. Mon krwar en manda i ase pour en Sef Ziz. Ou etabli en plan, ou reisi ou plan, e ou fer laplas pour en dimoun vin fer keksoz diferan, oubyen regard li dan en lizye diferan, i kapab anmenn en lot laspe ki ou pa'n war, e ou respekte sa. E mon krwar se respe pour lalwa ki mon pe fer sa, e respe pour sa pei ki mon kontan en kantite, sa zidisyer ki mon'n envestir en kantite keksoz ladan. E mon le kontinyen travay ek zidisyer. Parey zot konnen, mon annan en pos lo Lakour Dapel, mon pou kontinyen fer mon louvraz parey en ziz ordiner, e mon krwar i byen ki sa i kontinyen. Dan plizyer pei, Sef Ziz i fer en manda ant 5 e 7 an, epi i retourn travay konman en ziz. E i napa, pour mwan i pa en problenm, e mon pe actually look forward. Mon ganny en pe plis letan pour mwan aprofondi mon resers. Parey zot konnen, mon kontan fer resers, ekrir liv. E mon osi mon annan en fanmir, e mon le pas en pti letan osi avek mon fanmir. E Sef Ziz Twomey pankor fikse en dat pour li kit son lofis avan lafen lannen. In dir ki i an diskisyon avek Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel e osi Prezidan Danny Faure pour zot tonm lo en dat, vi ki i ankor annan serten travay Lakour ki ankor pe travay lo la. E Sef Ziz Twomey in lans lapel pour ki bann ziz e avoka i vin pli angaze dan zot travay pour anmenn lazistis dan bann ka ki vin devan Lakour. Son lapel i anliny avek tenm pour reouvertir Lakour pour sa lannen ki kouraz e komitman. Registrar, would you please call the first case? Lakour ti reouver avek ka Savoy Development Company kont Covalez. Sa ka in anvoye pour Merkredi prosen. Dan son diskour, Sef Ziz Twomey ti retras en pe defi e lakonplisman ki zidisyer in fer pandan sa 5 an ki in Sef Ziz. In dir ki i kontan ki in reisi redwir lakantite ka ki ti ankor devan Lakour pour en gran kantite letan. Ler mwan mon ti vin Sef Ziz, ti annan case ti 1999. OK, ti annan dimoun ki'n ganny letan mor, zot case ti'n ganny ekoute, desizyon pa ti ankor donnen. Ki ti, pour mwan, sa ti vreman mon premye defi. E mon fyer e mon satisfe ki sa nepli leka. Ki napa case ki trennen plis ki 3 an dan nou Lakour. Si i vin plis ki 3 an, nou apel sa en backlog case. E mon met lanfaz lo la, mon tay deryer sa bann ziz ki pe tarde ek sa bann case, e mon sipliy, se disiplin avoka ki pa turn up pour zot case, ki absan, ki malad, ki bliye vini, ki annan lot biznes ki zot fer, oubyen annan lot profesyon ki zot fer, ki pa permet zot vin ankour pour zot fini sa case. Ler ou'n angaz ou pour pran en case pour en dimoun, ou bezwen met ou la pour sa dimoun. Sa dimoun ki'n apwent ou. Vin ankour, vin fer son case, fer fini son case. Se sa lanfaz, mon krwar, dan mon dernyen 5 an ki mon'n mete. E sa i donn respe, i donn respe Lakour, i donn respe atraver tou bann avoka. Si zot dimoun i war zot pe respekte sa. Sef Ziz Twomey in osi demann son bann koleg ziz e avoka pour sirmont lafreyer, sirtou ler zot pe pran desizyon dan bann ka ki difisil. Mon pe demann zot fouy en pe dan fon, akoz i annan bann letan difisil ki i pa fasil pour fer en desizyon. Ou annan bokou lafreyer, ou krwar ki piblik pou sakos ou, ou krwar ki ou bann koleg pa pou dakor ek desizyon ou gannyen. E osi, ou en sitwayen Seselwa, ou konpran ki parmi piblik, ler ou marse, dimoun i kapab kritik ou, e lo medya sosyal, dimoun i kritik ou, i ensilte ou. E mon pe sey demann tou mon bann frer, tou mon bann ser, pour zot sey sirmont sa lafreyer e fer sa ki zot dwatet fer. En lot pwen ki Madanm Twomey ti fer resorti, se ki Zidisyer pe al ranforsi son zefor pour fer ki servis e lenformasyon zidisyer i vin pli aksesib avek kliyan. Bomaten ti osi premye fwa ki Prezidan Lakour Dapel, Francis McGregor, ti zwenn Sef Ziz dan seremoni reouvertir Lakour. Ziz McGregor pou pran son retret lafen sa mwan. Mwan, mon pa pou fer nanryen an tayan. Mon pran en pe letan reflesir lo ki mon fer, ki mon pou kapab fer. Deza, mon'n ouver en pti biro kot mwan. Akoz mwan, mon kontan bann bibliotek. Mon'n ouver enn kot mwan, ki menm si mon pa pe travay, mon lespri pe travay. E reouvertir Lakour Siprenm ozordi ti konmans avek en servis relizye kot Katedral Sen Pol bomaten, en servis ki ti pe met an valer tenm ki'n ganny swazir pour sa lokazyon, ki parey nou'n dir pli boner, i kouraz ek langazman. Prezan pour sa servis relizye, alokazyon reouvertir Lakour Siprenm, ti bann ziz, avoka e lezot manm zidisyer. Osi prezan ti Vis Prezidan Vincent Meriton e serten manm kor diplomatik. Zis parey bann lapriyer e shan, lapres ki Per David Alcindor, ki ti pe ranplas Monsenyer Denevier, ti fer, ti met an valer tenm ki'n ganny swazir, kouraz ek langazman, ki'n dir pou gid travay sa bann manm zidisyer pandan lannen. In dir ki tou dimoun i devret debout lo parol Bondye e rekonnet son prezans dan lavi toulezour. God's word, so living, is a guarantee of Christian success. And Christian success is not measured by the same standards as the world's success. It doesn't promise a life without problems, without trials, but it does ensure a life able to deal with anything because it takes full advantage of God's presence and promises. When we build our lives upon it, we are able to be strong and courageous. As the people of God, we have the same resources in all our tasks, the small and the large, the public and private, the fun and the frustrating. We are called to be strong and courageous in being obedient to God in them. And we are going to prosper and have success. We must be shaped by these resources. May God help us to be strong and courageous. Pandan lanmes, ti annan lapriyer par sak bann denominasyon. If you do not participate in this battle against evil with courage and commitment, you will incur sin, violating your dharma and your honor. Having gone through a year of challenges, continue to serve the public of this your beautiful nation without fear or favor, knowing that we can do all things through you, for you strengthen us. We pledge ourselves to serve you and all the people of this nation in the cause of justice, for the relief of want and suffering, and for the praise of your name. Grant each of us engaged in the service of the law and the delivery of justice the courage to always do what is right, irrespective of the identity of the person or the difficulty of the matter before us, and the commitment to persevere until justice, fairness, and right triumph in everything we do. Bann ziz, avoka e lezot manm zidisyer ti osi resevwar benediksyon spesyal par Per Danny Elizabeth, ki ti pe asiste Per Alcindor pour sa servis. Parey i leka tou le lannen, swivan servis, sa bann zofisye zidisyer ti sorti an prosesyon gide par brass band ek bann gard doner. Laprosesyon sa bann manm zidisyer ti pas toudilon Laveni Lendepandans, obor Lorloz, e al rann lapel kot car park Gymnasium, kot la sakenn ti pran zot transpor e diriz ver Palais de Justice, Ile du Port. Letan zot ti ariv laba, seremoni ti kontinyen avek lenspeksyon gard doner e lakey bann ziz ek avoka par Sef Ziz Mathilda Twomey. En manm lo komite egzekitif parti One Seychelles in eksplik rezon akoz in demisyonnen dan sa parti. Vincent Padayachy, ki ti trezorye, ti met son demisyon an Novanm lannen pase. I dir ki in pran sa desizyon akoz son pozisyon in ganny afebli e pa'n kapab fer son travay dan sa pos parey fodre. Demisyon Msye Padayachy konman manm komite egzekitif One Seychelles i vin 7 mwan apre ki sa parti dirize par Msye Alain St Ange ti formen an Me. Meeting ki nou ti fer, mon ti demann li fran, mon dir, be ki arive, oli finans? Donk, ler i dir pour dir, wi, nou'n gannyen larzan, ziska an Out nou'n gannyen, e in dir en sif ki li ki'n dir 750 000 roupi, e prezan nou pe dir, be oli larzan? I dir, i pe pey 20, se pa 22 dimoun avek sa larzan. Prezan ler mwan konman trezorye dan meeting egzekitif, mon santi mwan konmsi anbarase. Mon dir li, mon dir, be Prezidan, eskiz mwan, be ki pe arive? Mon non i zis lo papye konman trezorye, e swa ki lekel ki pe fer mon louvraz? Ou pe fer mon louvraz, mon pa devret la. Alor, si ou pe fer mon louvraz, mon a sorti, mon pa devret la. Ler i dir, pour dir, be non, sa larzan in donn mwan. Sa larzan in donn mwan. Prezidan, mon dir, mon reponn li, mon dir, be ou lekel? Ou Alain St Ange, leader parti One Seychelles. I vedir ou pa ti ganny larzan avan. La ou akoz One Seychelles, ou pe ganny finansman, e nou ti konnen sa pe vini. Apre ou ti pe dir mwan pour dir bann dimoun ti pe ganny peye dan distrik, pe ganny peye pour kwa konmsi? Well, li ki dir bann dimoun pe fer travay pour li. Me selman i pa'n zanmen kapab dir nou konbyen dimoun dan tel distrik, konbyen dimoun dan lot distrik, e donn nou non. Eski petet zot dan parti, zot komite egzekitif, zot in zwenn pour desid sa, pour lo koz sa sitiasyon, ki next step zot pou pran, whatever? Ver Oktob nou ti fer sa, nou annan en meeting, nou ti pran desizyon pour nou get rid of prezidan parti, either i resign, i demisyonnen, i donn nou en let, or nou fer li arete. E ki'n arive prezan? Well, i ankor la akoz i annan en manm egzekitif ki ti sov li. Be i annan en keksoz mon le azoute. Sa sitiasyon la, mon'n resign depi le 4 Novanm mwan. E mon let, mon ti anvoy kot, mon'n donn sekreter zeneral parti, in rann mwan larepons, in dir mwan i regrete ki mon pe kite, e in rann mwan larepons. Mon'n kopi sa let, en kopi sa let in al kot Electoral Commission. Mon demann mon lekor, mon pey taks mwan, ou konnen, mon en taxpayers. Mon demann mon lekor ki Electoral Commission pe fer. Depi le 4 Novanm mon'n anvoy sa let kot zot, zot pa'n fer konnen piblik ditou ki pe arive. Lo son kote, dirizan e prezidan One Seychelles, Alain St Ange, in dir ki i pe met en dezyenm ka ankour kont Alexander Pierre, ki'n met sa size sa demisyon lo Facebook. I dir ki Msye Padayachy in demisyonnen detrwa mwan pase konman trezorye lo komite egzekitif parti, e sa i pa en keksoz nouvo dan pei, lefet ki sa in deza arive dan lezot parti politik oparavan. Msye St Ange in dir ki Msye Padayachy in koz lo en kont labank ki pa egziste e i pou vin en temwen enportan dan ka defamasyon ki konmanse Lendi, sirtou dan lakizasyon lo finansman parti. Prezidan One Seychelles in dir ki son parti pe kontinyen bouz an avan e i determinen pour pran par dan prosen eleksyon. I dir ki bann latak personnel kont en parti dan lopozisyon e non pa parti ki o pouvwar, i montre ki lopozisyon pe fer bokou dimoun azite. Sa semenn, Chairman Komisyon Eleksyon, Msye Danny Lucas, ti envite lo progranm Tête à Tête. Msye Lucas in koz prensipalman lo reform ki pe ganny propoze dan lalwa eleksyon e preparasyon pour eleksyon ki pe al fer sa lannen. Enn bann reform ki'n propoze se pour separ rezis voter pour permet dimoun vote par lord alfabetik zour eleksyon. Msye Lucas in dir ki pour vote dan lord alfabetik, i neseser ki stasyon vote i dan bann lekol kot dimoun i kapab vote anmenmtan dan diferan laklas, e sa a fer ki prosesis vote dan bann stasyon i deroul pli vit. I pran de, trwa, kat laliny, depandan lo popilasyon. E sa bann laliny, sakenn i pou itiliz en laklas lekol. OK? E i ava annan bann lansenny ki i ganny mete, ki i pou dir egzakteman ki alfabe ki tel classroom i pe deal avek. E sa i ava osi aplike pour bann lot classrooms. Evidaman, ler nou fer sa, i pou annan en cost adisyonnel. Plis resours. Wi, wi, akoz i pou annan plis lekipman, i pou annan plis mendev, ou konnen. So, sa i en keksoz ki nou bezwen regarde osi, fer sir ki si nou fer li koumsa, i pou annan sa resours. Me i en keksoz osi ki nou ti anvi fer, nou pa konnen swa i pou posib avek sa bidze ki nou annan. Nou ava pas lo la, nou ava regarde si posib. Nou ti anvi, konman en proze pilot, regarde si nou kapab met en sistenm elektronik dan tou bann stasyon, dan tou sa bann laklas ki nou pe servi, ki i linked avek headquarters e from there on, en stasyon i kapab regard petet bann dimoun ki pe vote dan bann lot stasyon. E nou kapab ganny data ki i pou ed nou, ou konnen, pour petet dekouver si i annan serten dimoun ki pe vot dan en stasyon, apre sa fo, mon pa konnen ki mannyer pour fer sa, me suddenly ou war li turn up dan en lot. E mon ganny dir ki si nou servi sa sistenm, e osi i pou posib pour nou ganny real time figures lo konbyen dimoun ki pe vote, petet osi nou riske konnen osi bann genders, et cetera, et cetera. Eleksyon prezidansyel ant Septanm a Novanm 2020, dernyen dat ki ou konman chairman ou pou anons dat, se an Out ou kapab fer sa. Me selman i annan sa konsern ki akoz Komisyon Eleksyon pa donn en dat spesifik, boner, akoz nou konnen i bezwen deroul ant sa peryod letan, en fason tou bann parti politik ava ganny sans prepar zot lekor. Nou konnen pour dir i annan en timeline, OK, ki ganny mete par lalwa. E sa timeline aktyelman i the later half of August, i ale ziska Novanm. An Out, i annan en census exercise ki i pe ganny carried out. E nou'n ganny demande si nou kapab korpere, ou konnen, pour regarde si nou kapab fer li dan letan, apard Out. Lot rezon ki nou riske pa konsider Out, se ki akoz normalman nou tant pour evite fer en eleksyon pandan bann lafen di mwa, swa i posib. Akoz nou anvi dimoun i ale, i fer son bann asa, i fer tou son bann zafer, apre sa petet, apre sa nou al dan sa peryod eleksyon. Ou konnen, i annan mwens distraksyon. Sa zafer pour donn en dat provizyonnel, i en keksoz ki ti'n eleve dan Lasanble, e mon ti eksplike sa. I en keksoz ki nou pankor pran en desizyon lo la, Electoral Commission. Ou konnen, akoz nou tou nou ti tonm dakor dan sa bann meeting avek bann political parties ki sa bann parti ki ti la ti eksprimen konmkwa zot anvi keksoz koumsa. Nou ti zot ekri nou. Prezidan Danny Faure pou pran responsabilite konman Minis pour Lasante, la ki Msye Jean-Paul Adam in sorti konman Minis pour Lasante. Pour fer rapel ki Msye Adam pe al pran en nouvo pos lo Komisyon Ekonomik Nasyon Zini pour Lafrik, UNCA, e i pou baze Addis Ababa, Letyopi. E an liny avek sa, Prezidan Faure in osi anons lapwentman Anbasader Marie-Pierre Lloyd konman Sekreter Deta pour Lasante. Lapwentman Madanm Lloyd pou pran lefe apartir le 1er Fevriye. Madanm Lloyd in deza Minis pour Lasante, sa ti an 2007 ziska 2010, e avan i ti Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, e sa ti an 2006 ziska an 2007, avan ki ti'n vin Minis pour Lasante. In osi okip plizyer pos dan servis piblik, enkli O Komiser Sesel, Grann Bretanny. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ozordi tann temwannyaz de dimoun konsernan lanmor Simon Desnousse e Mike Asher le 19 Oktob 1982. Enn bann dimoun ki ti koze par Skype depi Kanada ti pe reponn alegasyon fer kont li pandan sesyon komisyon an Novanm lannen pase. Lot, sete en serzan ki baze dan kordgard Takamaka, ler Desnousse ek Asher ti ganny touye Anse Marie-Louise. Parmi bann dimoun ki ti donn son temwannyaz par Skype ozordi bomaten, ti Yvon Monté, ki'n reste Kanada pandan 32 an. Non Msye Monté ti monte pandan sesyon komisyon an Novanm lannen pase. Dapre alegasyon en temwen sa lepok, an Novanm, i ti war Msye Monté dan loto papa Simon Desnousse lavey ki Simon ti ganny touye le 19 Oktob 1982. E sa temwen ti dir ki Simon ti dan loto li osi, e en lot transpor avek nimero S1122 ti pe swiv. Swivan sa sesyon an Novanm, Msye Monté ti kontakte komisyon e ozordi in ganny sa loportinite pour depoz son lobzeksyon. Mwan, dan mon lavi antye, zanmen mon'n deza konn Msye Simon Desnousse. E zanmen mon'n deza pas dan loto Simon Desnousse. Mon pa ni konnen ki loto sa msye i dray. E 82, 81, 80, zanmen mon'n pas dan loto 1122. Zis mon pa konnen akoz sa msye in nonm mwan, pa konnen ki in war en lot dimoun, pa konnen akoz in nonm mon non. Prezan, ler in nonm mon non, prezan, tou dimoun lo social media pe mete, e mon pa'n ankor dir mon zistwar, dimoun in fini kondann mwan. I enn bann premye dimoun pour vizit lokasyon kot lekor Simon Desnousse e Mike Asher ti ganny dekouver Anse Marie-Louise, sete en zofisye lapolis dan kordgard Takamaka, Serzan Jerris Beauchamp. Leksplozyon ti telman for ki ti rezonnen partou dan Takamaka, e la i ti al regarde kwa ki'n arive. Serzan Beauchamp, ki ti pas devan komisyon apremidi, in dir ki, dapre li, dapre son observasyon, sa de lekor pa ti ganny touye la kot sa leksplozyon, dapre son formasyon ki'n gannyen dan eksplozif. Ler i ti ariv Anse Marie-Louise, i ti vwar devastasyon partou kote dan zanmirant kot ti annan sa leksplozyon, loto ti'n eparpiye, debri partou kote. E Serzan Beauchamp i dir ki i ti klerman kapab idantifye lekor Simon Desnousse e Sidafriken Mike Asher. Pour nou assemble en bonm, i bezwen landrwa kler, e en landrwa plat. De dimoun dan loto pa pe kapab fer sa. Mwan, mon pwennvi, dapre ki mon'n ganny eksplike avek mon bann profeser. Letan mon ti Izrael, ti annan en bonm ti eksploze en landrwa i apel Dizengoff, Dizengoff Center. Nou ti vwar, ti pase lo televizyon, ti annan kantite dimoun. E tou bann dimoun la, bonm ler i pete, bann dimoun, son lekor pou parpiye. Ou pa pou zanmen vin zwenn en dimoun antye. Me si bonm in pet dan loto, dan sa loto, sa de dimoun pa kapab antye. Zot bezwen par morso, bezwen fannen partou. Right? Me zot antye dan loto. Mon pa konnen ki'n arive, ki'n fer ek zot, me selman, dapre mon lopinyon pour mwan, sa ti enposib. E trwazyenmman, kestyon ki mon demande, akfer grenad? Pour fer en bonm pa bezwen grenad. I annan bann eleman ki fer bonm ki mon'n ganny, soz, aprann, bann boug in dir nou, bann expert. Pa bezwen grenad. Mon pa konnen sa bann grenad in fann la konman en cover up, I don't know, I don't know. Me selman, sa ki mon vwar, sa zafer grenad, i en problenm, i en kestyon ki mon demande, sa zafer de dimoun ankor antye dan loto. Groser eksplozyon, kalkile ou, sa eksplozyon in tir sa gro twatir loto, tol, in anvole, de dimoun ava asize ladan. Sepa. Swivan sa sesyon ozordi, e sirtou apre lentervansyon Msye Yvon Bonte bomaten, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in donn en lavertisman tou dimoun ki servi medya sosyal pour aret destabiliz travay sa komisyon. In dir ki alavenir i riske demann bann ki kas lalwa pour paret devan komisyon pour vin rann larepons. Premyerman, nou pe esey demann dimoun ki pe fer sa bann komanter pour zot arete. Me si nou vwar ki annan en kontinyasyon e ki sa i met nou retar dan nou travay, oubyen ki afekte nou travay dan lesans ki i fer dimoun per pour vin devan nou, oubyen dimoun i le vin dan sesyon ferme, Apre, lezot i konplent akoz tousala i fermen. Me dernyen keksoz, se ki nou, sa lalwa anba lekel nou'n ganny etabli, i donn nou pouvwar pour si i annan contempt, pour enpoz en lamann ziska 50 000 roupi, oubyen en term prizon 10 an. Ti annan de lezot dimoun ki ti pas devan komisyon lo Skype bomaten, e sa se ansyen travayer Customs, Joel Stravens, pour arestasyon e detansyon ilegal, e apre René Quilindot, ki en ansyen zofisye lapolis, ki'n konmans son temwannyaz e pou kontinyen pli tar. En madanm 32 an ki reste Ile Perseverance 1 ek en zonm 42 an ki reste Corgat Estate pe rimann pour 14 zour pour lofans trafik en drog kontrole. Zot ti ganny arete avan yer par zofisye Lazans Kont Drog, ANB, apre ki anviron 500 granm sa ki zot sispekte i eroin ti ganny trouve dan posesyon sa madanm kot Lasose, kot i pran bato pour al Praslin, La Digue. Apre sa, sa zonm ti ganny arete Providence. Zot pou repas ankour le 22 Zanvye. Touzour an koneksyon avek sa ka, lakour in larg en trwazyenm sispe avek serten kondisyon, sa i en zonm 33 an ki reste Praslin. Lapolis ek lotorite prizon i dir zot pe fer lanket dan bann komosyon ki ti annan yer bomaten kot lakour Mazistra Unity House ant en group prizonnyen ki lo rimann ek bann zofisye Response Service ki eskort zot letan zot al ankour. Dan en kominike, lapolis in dir ki sa bann prizonnyen ti pe mal konport zot, zot ti pe dir bann parol lensilt ek menas, e ki a sa moman sa zofisye eskort ti ganny lasistans bann zofisye lapolis regilye ki ti la pe travay kot lakour, ki ti entervenir pour sey kalme sitiasyon. Komosyon ant le de parti ti ariv anndan e osi an deor batiman. Dapre sa kominike, bann rimann ti dir ki sa bann gard ki ti pe eskort zot ti'n tir gaz fer plere lo zot. E apre sa, sa bann prizonnyen ti ganny reanmennen kot sant rimann e la ti napa okenn lensidan ankor ki ti leve. Trwa dimoun ti ganny swen medikal swivan en aksidan Au Cap bomaten. Sa aksidan in ariv dan en landrwa kot semen i plat e lapolis i dir ki drayver ti perdi kontrol son transpor. Sa loto ti devire kat larou anler. Akoz sa aksidan, lapolis ti bezwen diriz trafik, vi ki sirkilasyon ti'n restrikte lo zis en kote semen. Prezidan Danny Faure in anvoy mesaz kondoleans pour Prezidan Iranyen Hassan Rouhani apre ki sa avyon Ikrenyen in kraze Iran e tou le 176 dimoun ki ti abor in mor. Prezidan Faure in dir dan en kominike ki napa mo rekonfor ki pou kapab soulaz soufrans fanmir sa bann viktim. Prezidan Faure i dir dan son mesaz ki gouvernman e pep Seselwa i zwenn avek li pour senpatiz avek gouvernman, pep Iranyen e osi bann dimoun pros ki'n perdi zot fanmir. Nou ver lafen sa bilten, nou ava revwar bann gran tit avan kite. Sef Ziz Mathilda Twomey i anonse ki i pe sorti konman Sef Ziz alafen son kontra 5 an pli tar sa lannen. Kot seremoni reouvertir lakour bomaten, i lans lapel pour ki bann ziz e avoka i vin pli angaze dan zot travay pour anmenn lazistis dan bann ka ki vin devan lakour. En manm lo komite egzekitif parti One Seychelles, Vincent Padayachy, i dir ki in demisyonnen dan sa parti akoz i santi ki son pozisyon in ganny afebli. Tyermenn Komisyon Eleksyon in sa semenn dan progranm Tet a Tet kot in koz lo reform ki pe ganny propoze dan lalwa eleksyon e osi preparasyon pour eleksyon ki pe al fer sa lannen. Prezidan Danny Faure i apwent Madanm Marie-Pierre Lloyd konman Sekreter Deta pour Lasante. E Prezidan i pran responsabilite Minis pour Lasante, la ki Msye Jean-Paul Adam pe sorti dan sa pos. E aletranze, Iran i ankor enn fwa rezet sizesyon ki sa avyon Ikrenyen ki ti kraze Merkredi Iran ti ganny tape par enn son misil. E vwala, se la kot bilten i terminen pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.